My wonderful listeners, One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ koteŋ. Right now, if you love peace, let me see the hands in the air. If you love peace. Okay. You know, this show, all the social media outlets were talking about our two legends, Mr. ST and Attack. You wanna see them shake hands? Do you wanna see them shake hands? If you wanna see them shake hands, let me see the hands in the air. Yes, all right. Okay. You know, in Gambia, we have what we call Mak and we have what we call Raka. We have what we call, and we have what we call. Okay, in this case, ST is the Mak and Attack is the Raka. So, massive, this is very important. Mr. Brikama Boyo, Mr. Brikama Boyo, I know it's a hard one. No, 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 you're good. But I know it's peace, man. No, it's peace. It's peace. Huh? No, boy, calm down. You wanna see them shake hands? Let's see. You wanna see them shake hands? Boy, can I have you there? Da ngeen bëgg a gis gaay, because ñun peace rek. Fii moom peace rek. ST, Attack. Huh? ST, Attack. ST, Attack. ST, Attack. ST, Attack. ST, Attack. Attack. ST. No, no, no. No, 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 no. Wait, wait, wait. No, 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 no. All right. Okay, sorry. We're good. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. Mr. Gambi. Mr. Gambi. All right. Of course, that was Attack, one of the giants of Gambian music, and right now we bring another giant of Gambian music. It's all about the Yaram Festival 2023. Right now, if you love Mr. ST, let me hear you. Okay. Right now, I wanna hear ST. We wanna. ST. We wanna. Are you ready for ST? Are you ready for ST? Are you ready for ST? Let's see the hands up, hands up, hands up. Okay, Mr. DJ. Okay. Yeah. Yeah. All right, don't forget later on, it's all about the all-white party, Royal Regency. We have advance tickets still to go give away. We also have VIP tickets, 50 pounds for VIP tickets. We have table sitting, table of 10 is 400 pounds. Ladies and gentlemen, get to know the annual all-white party is gonna take place later on. So right now, massive, are you ready for ST? Are you ready for ST? ST, we want. If you're proud of Gambia, let me see your hands up in the air right now. Gambiana, Gambiana, Europeana, South Americana, Africana, Miss Africana. I'm Gambiana. Man, tell me. Yo, let me see your hands up in the air for Gambia. One more time, one more time. You're representing Gambia right now. One more time. Na fans on the Hey! Gambiana, Gambiana, Europeana, West Americana, Africana, Real Africana. corner. Man family. Yo, yo de, yo de. Africa, Africa. Yo de, yo de. Yo de. Gambia, Latin area. Mosquito malaria. Kata. Yo. Dalasoo niŋ seefa, paanoo niŋ yuuroo, paanoo niŋ yuuroo niŋ dalasoo niŋ seefa. Niŋ Ala m buka sii noo. Ni bula bunte sii noo. Tubaabulu le lafita kodoo la jaŋ. Nata nini banga ni bo. Ayiwa le. Ayiwa le. Baba buloo je santo Gambia, buloo, buloo, buloo. Hey, Ala m buka sii noo. M baadiŋolu, i ka a fo n na Gambian artistolu meŋ ye ko ST, Brikama Boyo aniŋ Attack, itolu le moo ti meŋ ye a loŋ ko i taata United Kingdom, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Angleterre bankoo ɲiŋ kaŋ ti, n na Gambianolu mennu be jee, wolu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i kumandi jee. Bari m baadiŋolu, ɲinnu mu moolu le ti kabiriŋ ɲinnu maŋ tara bendiŋ niŋ artistolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu ST ti aniŋ Attack ka naa fo saayiŋ na. Bari kabiriŋ i futata ɲiŋ dulaa to, m baadiŋolu, ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i lafita i diyandi la puru ka i ke kiliŋ ti. Bari m baadiŋolu, ɲiŋ kuwo maŋ taa noo. Because moolu, nte ye a miira ko kabiriŋ ɲiŋ la kuyaa a be keeriŋ Gambia, bari kabiriŋ i futata Angleterre, i ɲanta i faŋ ke la le ko i bee ke kiliŋ ti. Ka a tandi ko mu kiliŋ ne ti. Niŋ i muruta Gambia, i si i la kuyaa tantandi. Bari m baadiŋolu, muŋ ne ye a tinna ntolu la artistolu, ntolu buka ke noo kiliŋ ti? Because saayiŋ saayiŋ teŋ na, ST aniŋ Attack, a fele Gambianolu ye i kumandi dulaa kiliŋ na, bari i maŋ naa ke kiliŋ ti, i fele Gambianolu malundi mennu ye a loŋ ko i be Angleterre bankoo kaŋ. Because i ye i malundi le, moolu be meŋ je la, mennu be jee, banku diŋ doolu, ka a tandi ko Gambian artistolu, yaara faŋ ɲinnu maŋ ke kiliŋ ti faŋo. Ɲinnu ka a tandi ko itolu la artistolu mu kiliŋ ne ti, bari yaara faŋ ɲinnu la artistolu i bee maŋ ke kiliŋ ti. Because a fele i lafita i diyandi la, bari i moo fuloo maŋ soŋ puru ka diyaa. M baadiŋolu, niŋ i ye a je, i maŋ a je Gambian flaggoo dii la daameŋ to jaŋ, puru m baadiŋolu ye ɲoo taa, ka a tandi ɲoo la, ka buloo dii ɲoo la, bari ɲinnu maŋ soŋ wo dulaa ɲiŋ na, m baadiŋolu. A balafaaniŋ a niikuyaa warata. Wo le tinna n ka a fo waati wo waati n na artistolu ye ko, m baadiŋolu, ali na ke kiliŋ ti. Ali kana duŋ ɲoo la, m baadiŋolu, because ntolu le mu Gambia kiliŋo ti. Niŋ ntolu la artistolu, niŋ ntolu maŋ ke kiliŋ ti, saayiŋ ali la supportersolu be ke la ɲaadii le? Because ali la supportersolu, a jiibee baŋ, ɲiŋ ne mu Attack ti meŋ ye a loŋ ko a ye flaggoo ɲiŋ wulindi, Gambian flaggoo, a fele Attack a be taa kaŋ. M baadiŋolu, aniŋ ST saayiŋ i te buloo dii la ɲoo la. A fele i ye a tandi ko woto kuu le mu kuu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuyaa ɲiŋ moolu te kuu noo la jee kotenke. Woto m baadiŋolu, a balafaaniŋ a niikuyaa warata. Ntolu la Gambia, n na artistolu, m baadiŋolu, a balafaa ka wara, a niikuyaa ka wara baa baake le, n na artistolu. M baadiŋolu, m be a fo la ali bee ye ko Alamaa tiloo too diyaa la.